Los sonidos del cuerpo humano. Actividad 3. En ella podrás interpretar canciones y juegos musicales utilizando recursos como el cuerpo y descubrir atributos fonológicos de palabras conocidas como la identificación de sonidos iniciales. ¿Recuerdas los sonidos de los animales? ¿Cómo hace el gato? ¿Cómo hace el perro? ¿Cómo hace el pato? Nosotros también podemos hacer sonidos con nuestro cuerpo. Intenta esto. La, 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 la. Son muchos los sonidos que podemos hacer con nuestro cuerpo. Ponme pausa y ve a ver el video de los sonidos del cuerpo humano. ¡Qué fascinante es nuestro cuerpo! Ponme pausa nuevamente y ve a revisar la canción El baile del cuerpo. ¿Te gustó la canción? Vamos a hacer un juego. La vamos a escuchar nuevamente, pero haciendo sonidos con nuestro cuerpo. Yo tengo un cuerpo y lo voy a mover, lo voy a mover, lo voy a mover. Yo tengo un cuerpo y lo voy a mover desde la cabeza hasta los pies. Muy bien, fantástico. Graba tu video y envíalo al colegio. Ahora vamos a utilizar las partes del cuerpo que aparecían en la canción para identificar sonidos iniciales. Vamos a elegir 3 o 4 partes del cuerpo que aparecían en la canción, como por ejemplo dedos, manos. ¿Qué otra parte del cuerpo aparecía? Cabeza. ¿Cuántas sílabas tiene la palabra dedos? Contémosla. Dedos. ¿Cuántas tiene? Dos. ¿Tiene? 2. Muy bien. ¿Cuántas sílabas tiene la palabra manos? Cuéntalas conmigo. Ma-nos. Ma-nos. 2. La palabra cabeza, ¿cuántas sílabas tiene? Esta vez contemos con aplausos. Ca-be-sa. ¿Cuántas tiene? Muy bien, 3. Excelente. Ya tenemos la cantidad de sílabas de cada palabra. Dedos tiene 2 sílabas, manos tiene 2 sílabas y cabeza tiene 3 sílabas. ¿Cuál es el sonido inicial de cada palabra? Dedos. La sílaba inicial de esa palabra es de. Es el primer sonido que decimos al nombrar la palabra. Dedos. El sonido inicial entonces es de. ¿Cuál será el sonido inicial de la palabra manos? Ma-nos. Ma. Muy bien. ¿Y cuál es el sonido inicial de la palabra cabeza? Ca-be-sa. ¿Cuál es el primer sonido? Ca. Muy bien. Ahora te toca a ti. Elige 3 o 4 partes del cuerpo que aparezcan en la canción, cuenta la cantidad de sílabas, identifica la sílaba inicial y márcala con un círculo. Recuerda que al escribir las palabras en la hoja debes hacerlo imprenta con mayúscula. Si quieres reforzar el conteo silábico, realiza las actividades del libro Jugando con los Sonidos 2, la página 10, 11, 20 y 21. Para finalizar, busca objetos en tu casa que comiencen con la misma sílaba que las palabras que elegiste y anotaste en tu hoja.